สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˉ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˉ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˉ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ hk'e le naˍ. Kaˉ daꞈ maˇ kaˉ daꞈ hk'aˬ hpehꞈ kaꞈ le awˬ bon te leh, a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ a ci hto haw jaˇ luˉ k'oꞈ mvuh kaꞈ g'awˬ cuˇ tsuhꞈ a ve le, naˍ yehˬ kaꞈ zuhˬ jaˇ law. Haw jaˇ a. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ kaꞈ maˇ te haw jaˇ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na nyi hkawˇ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ kaꞈ cawˬ ehˉ haw ve maˇ heˆ le, cawˬ hk'awꞈ chi le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ kaꞈ haw jaˇ mehˍ. Oˇ, 90 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Teˇ peu sheˍ mehˍ le, Facebook paˇ awˬ teˇ peu chehˇ a nyi shaˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, a ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Hto yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ awˬ meuꞈ jaˇ. Awˬ meuꞈ awˬ g'aˇ meuꞈ laˇ gaˇ ve hto. Yaꞈ nyi hk'a bvuhˆ caˇ-oˬ ve kaꞈ le, mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ leh k'awꞈ meuꞈ ve hpehꞈ le. Mvuhˇ hpeuꞈ awˬ teˇ meuꞈ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ, kaˇ daꞈ law le, teˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Kaˇ daꞈ a ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˆ la leh awˬ na piˇ ve hk'a suhˍ le hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Aˉ meh haˉ maˇ te leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve ca maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve, aˉ meh haˉ htaˇ chaw yaˇ g'awˬ g'awˬ hk'awꞈ e leh mvuhˇ hpeuꞈ e ve k'oˆ ma le. Mvuhˇ hpeuꞈ e laˇ ve kaˇ hkaˇ leh hk'e te leh, awˬ yanˇ kaꞈ leuˉ jaˇ-oˬ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ taˆ la ve mehˍ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Yaˇ hpiˇ sheˍ hiˇ leh awˬ ca g'awˬ hk'awꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, kaˇ hkaˇ ve k'oˆ ma mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ oˇ ceˇ maˬ chi le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, chaw paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ve chaw YouTube paˇ awˬ 156 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Loꞈ la chehˇ-oˬ law mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ loꞈ la chehˇ-oˬ mehˍ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ 100 g'aˇ hpaˆ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ 100 g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. 200 g'aˇ hpaˇ awˬ lawn le, YouTube, Facebook paˇ awˬ 200 g'aˇ hpaˇ awˬ lawn. 288 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, htaˇ ve htaˇ ve k'oˆ leh kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ, saˍ raꞈ ma awˬ jiˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ hpaˍ law k'o chi teˇ hkui gaˬ la ve naˉ le, teˇ hpaˍ law k'o gaˬ la mawˬ. Chi paˇ paˇ teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. 387 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. A pa caˬ lonˉ a mehˍ na hteˇ kaꞈ taˆ la leh yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. San Francisco hpawˇ chehˇ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Shu mvuhˇmiˬ awˬ hpehꞈ sha paw sha ve mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ awˬ kaꞈ le a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ maˇ leuˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve le 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ yoˬ ceˇ. Hkawꞈ ha pa juˬ ha pa awˬ hk'aw lo le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ, teˇ mvuhˇmiˬ peuˬ teˇ mvuhˇmiˬ te leh Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw gaˬ e ve naˉ le hk'e k'o, 50 hk'awꞈ biˇ ve le bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ te leh pawehˇ lonˉ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ. A loˬ, caꞈ puˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh ngaˬ hui toˉ k'o maˇ gaˬ la g'a awˬ hehˉ mehˍ le. Kuˬ laˇ paˇ laˇ ve, guiˇ laꞈ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Caꞈ puˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le, chi beuꞈ hpu shiˍ kaꞈ caˉ haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, gaˬ la maˇ g'a-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma feu laˇ ve teˇ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ leh awˬ, teˇ hpaˍ law k'o g'aˇ caˇ g'aˇ dawˬ le, yehˬ k'a caˇ g'a leh awˬ hpehꞈ sha paw sha ve naˉ. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw chehˇ gaˬ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ 50 hk'awꞈ loꞈ e peuˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve ceˇ. Daꞈ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ kaꞈ, Laˇ huˍ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ leuˇ leh, Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ ve g'a mawˬ ve le. G'a caˇ g'a dawˬ ve chaw law k'o le ngaˬ hui haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve le. Laiˉ g'aˇ law k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. A mehˍ haˉ maˇ taˆ la gaˬ ve chaw yaˇ g'awˬ hk'awꞈ chehˇ leh le mvuhˇ hpeuꞈ jaˇ laˇ leh, awˬ yanˇ maˇ g'a miˬ-oˬ ve. Awˬ yanˇ k'oˆ ve awˬ nawˬ ngaˬ kaꞈ maˇ law k'oˆ le le. Awˬ yanˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ law laˇ mehˍ le. Yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o lehˬ bye bye te yaˇ la ve le neˇ hui a le. Hk'e te leh a mehˍ aˉ htaˇ ngaˬ maˇ g'a taˆ la ve le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui nehˉ law daꞈ a shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. A ciˉ law daꞈ a shaˍ le teˇ hkui nehˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laˇ huˍ po Laˇ huˍ naˉ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ chaw maˇ haꞈ, Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ maˇ haꞈ daꞈ k'o a shuˍ neˉ hui Laˇ huˍ htaꞈ haꞈ laˇ tuˬ le. Hk'e k'o Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ, hk'a dehꞈ ga daꞈ le, ga daꞈ kuiˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ tcuhˉ chehˇ tawˆ piˇ a le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ naˆ mvuhˇ naˆ te leh mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ dawˇ ve awˬ maˇ laˬ le haw ve suh la yoˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e le mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ leh a lo ceˇ maˬ viˉ law k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Haw jaˇ le yaꞈ nyi laˬ hehˉ dawˇ ve awˬ maˇ laˬ mawˬ le. Laˬ hehˉ dawˇ kaꞈ maˇ laˬ laˇ ve a k'oˆ le. Hehˉ cehˬ dawˇ g'a ve naˉ le maˇ laˬ laˇ ve te maˇ laˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ chaw ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aw leuˉ a ve k'oˆ ma, teˇ g'aˇ kaꞈ hk'aw maˇ chehˇ a laˇ k'awꞈ la kaꞈ. Teˇ g'aˇ kaꞈ hk'aw maˇ chehˇ a laˇ, ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ ve le yaꞈ puiˉ chi le. Yaˇ paˍ ehˉ Daˍviˆ law k'o liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ ve aꞈ hk'aˇ hk'aˇ e k'ai-oˬ ve le. Maˇ chehˇ le, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ law k'o yaꞈ nyi suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ leh seh htaˆ feˇ awˬ, awˬ ha ca nyi ve ceˇ, liꞈ henˇ huiˍ jaˇ leh awˬ g'aˇ ca jehˇ k'oˆ laˇ ve le. K'ai tcuh ve le yaꞈ kaꞈ le. Hk'e te k'o teˇ g'aˇ law k'o kanˉ te ve ceˇ le, tiꞈ nawˬ ehˉ awˬ kanˉ te ve ceˇ le. A lo yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ k'ai peuˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon k'o maˇ k'awꞈ la mawˬ le. Ngaˬ pa ngaˬ e k'o nuˉ awˬ dawˇ suh kehˬ awˬ bon yehˬ suhˉ tsuhˇ aꞈ ve aꞈ k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ leuˉ a ve le yehˬ hk'aw. Maˇ kehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ teˇ geh chehˇ a leh, chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui YouTube paˇ awˬ nyiˇ ha leh suhˍ chi hkawꞈ g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Leh le Facebook ไลฟ์สด hpawˇ hkawꞈ ha leh nyiˇ chi k'awˇ g'aˇ, nyiˇ chi hiˉ g'aˇ, nyiˇ chi k'awˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Taˍ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ paˇ awˬ ve sa taˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ aꞈ kaˇ feu piˇ le. Hk'e te leh oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ chaw paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ aꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o naˍ riˍ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw taˍ yoˬ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhˆ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ la peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi nyiˇ chi k'awˇ nyi htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ, mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, teꞈ chiˇ kanˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw leh le chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve law k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ paˇ awˬ ve sa taˇ kaꞈ feu taˇ a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Le chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ. Le hk'e te leh oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˇ lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Suhˍ ha leh awˬ shehˆ chi suhˍ g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Le Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ taˇ luˇ piˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. กดติดตาม hk'a dehꞈ g'a ga te aꞈ le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ ไลฟ์สด laˇ k'o nawˬ hui geh awˬ kaꞈ gaˬ la g'a tuˬ awˬ pon naˉ le g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ chi teˇ hkui YouTube hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ loꞈ la leh le g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, chaw paˆ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ lawˬ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ lawˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Chi cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi nyiˇ chi k'awˇ nyi taˍ leh shehˆ chi teˇ nyi ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh awˬ อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ meuˆ loꞈ la taˍ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw 29 nyi taˍ leh 31 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ leh, teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ taˇ leh ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh awˇ nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ a ciˉ yawˇ la leh yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o le mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ lonˉ le nuˇ awˬ ma mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวเบงกอล k'oˆ ve awˬ na hpawˇ meuˆ loꞈ la ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo te leh shawˉ teˇ suhˉ hk'a gaˬ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 29 nyi taˍ leh le 5 ha pa le chi awˬ hk'aw lo taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve lehˬ, 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a faꞈ ve mehˍ. Hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ le miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a faꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le. Teˇ ha ve aꞈ 60% beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 60% awˬ te awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve จังหวัด teˇ hpaˍ lehˬ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน จังหวัดลำปาง น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และจังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 60% beh hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Peuˬ aˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60%, kuˉ hteꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ law le 60% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ 70% leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ 60% beh hoˆ taˍ ve ceˇ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Le hk'e te leh aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ ve g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ te tsuhˇ veu laˇ leh แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ a ve awˬ te teˇ hpaˍ law k'o le dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ siˉ pa ve le nyiˇ ehˍ nehˆ te leh awˬ peuˬ taˆ le awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ yaꞈ la ve chi hk'e teˇ hpaˍ mawˬ ve law k'o naˉ le haꞈ hpawꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o neˇ hui chehˇ kuiˬ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ kaꞈ le awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui iˉ kaˆ nehˬ kuiˬ awˬ hawˉ hpawˇ lo lonˉ yaꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ heˆ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le. Chi จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ la pa hpawˇ kaꞈ ceˇ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ na teˇ taw hpawˇ lo hpehꞈ tawˆ la puiˉ jaˇ ve lehˬ le hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a faꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'a faꞈ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi le 8 naˍ riˍ hkawehˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh miˬ paˆ keu ve ceˇ. Hk'e te leh kaˇ yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ htaˇ e leh le kaˇ yaꞈ k'aw hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ loꞈ la leh g'a ga gehˆ baˬ yuˬ baˬ laˇ ve htaꞈ pa taw k'awꞈ k'ai gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o mvuhˇ awˬ kaˇ yaꞈ k'aw naˍ baꞈ teˇ teˇ k'awˇ awˇ แม่สามแลบ teˇ taw hpawˇ k'ai maˇ gaˬ ve ceˇ. Hk'e te leh kaˇ yaꞈ k'aw teˇ teˇ k'awˇ awˇ le บ้านห้วยโผ อำเภอแม่สะเลียง te leh อำเภอแม่สามแลบ hpawˇ le mvuhˇ hpawˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve ceˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ henˇ cawˇ yaꞈ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le kaˇ yaꞈ k'aw htaꞈ iˉ kaˆ luˉ chi veuˬ ve ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ luˉ keu ve naˉ, hk'e k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo paˍ keu ve ceˇ mehˍ le. A loˬ, caˍ vaꞈ mehˬ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ chi hk'awꞈ paˉ awˬ chi awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o le, luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ suh ve ceˇ mehˬ haw shawˉ hpawˇ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า suh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, teˇ pawˆ iˉ kaˆ kaꞈ k'awꞈ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ, hkui tcuhˉ k'o a ceh ceh gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Laiˉ yehˬ k'a law k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ yuˬ tawˆ maˇ taˆ e ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh, aˬ miˍ ไฟฟ้า ceh kaꞈ paiˍ ve htaꞈ pa taw mehˆ maˇ mawˬ ve naˉ, aˬ miˍ suh ve le. Aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ aˬ miˍ suh ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le การไฟฟ้า hpawˇ hk'e te leh กู้ภัย hpawˇ leh awˬ paw hpawˇ hpawˇ kaꞈ loꞈ e leh haˆ g'a gu baˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi tuˉ k'o yaꞈ puiˉ tuˉ k'o aˬ miˍ gaˬ la-oˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ luˬ ve seˆ ve k'oˆ laˇ k'o, luˬ ve seˆ ve maˇ law le hk'a peu-eˬ suhˍ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le. ผู้ว่าราชการจังหวัด แม่ฮ่องสอน kaꞈ mehˬ haw shawˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ sa taˇ piˇ gaˬ la ve yoˬ le. Chi kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw le laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ sa taˇ piˇ la ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ ceˇ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le aˬ miˍ tuꞈ k'o iˉ kaˆ bawˆ pehˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le. Aˬ miˍ bawˆ pehˍ ve aˬ miˍ dawˆ pehˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve naˉ เทศบาลนครเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ โทรศัพท์ taˍ gaˬ la ve ceˇ mehˍ le. กู้ภัย awˬ geh awˬ naˉ le cuˉ awˬ ceˇ k'oˆ ma ร้านอาหาร leh mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ awˬ ti le นิมมานซอย 7 le cawˇ teˇ hkawˇ aˬ miˍ g'aw to leh mvuhˇ hk'awˇ hk'a biˇ a taˆ la ve ceˇ. Awˬ bon daꞈ ve lehˬ chaw tuˉ k'o maˇ naˬ ceˇ, chaw maˇ suh maˇ naˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ lawn toꞈ laˬ kuiˬ le aˬ miˍ toꞈ laˬ kuiˬ awˬ lawn k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve lehˬ, aˬ miˍ ไฟฟ้า laˆ vo cawˬ ve htaꞈ shuˍ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui taˍ nyuꞈ le g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh luˬ ve seˆ ve luˬ k'ai seˆ k'ai peuˬ taˍ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ yuˬ shawˍ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ naˬ maˇ suh ve htaꞈ pa taw le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ aˬ miˍ k'oˆ ve chi kaꞈ le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ miˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te le aˬ miˍ ไฟฟ้า cawˬ awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ te law k'o luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ gaˬ la puiˉ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ ve k'o naˉ le เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo le aˬ miˍ toꞈ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ ve laˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi le ไทยช่วยไทย Plus 60 ลงทะเบียน ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi 29 nyi 5 ha pa awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. ไทยช่วยไทย Plus le 60 awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน g'a k'ai peuˬ ve 26 laˬ 23 hpaˆ le โครงการไทยช่วยไทย Plus 60 awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน g'a oˬ ve ceˇ. Hk'e te leh mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ ลงทะเบียน g'a ve kaꞈ le 650,000 saiˍ ceˇ mehˍ. Hk'a caweh maˇ law mehˍ le mawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ โครงการ chi awˬ hk'aw lo mawˇ hk'a caweh hawˇ g'a tuˬ yoˬ le awˬ lawn k'o, saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ โครงการไทยช่วยไทย Plus awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน g'a ve teˇ kaꞈ 650,000 saiˍ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ลงทะเบียน g'a peuˬ ve naˉ le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo 26 laˬ 27,092 g'aˇ ceˇ. Le chi lehˬ ลงทะเบียน g'a oˬ ve naˉ le hk'e k'o maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ maˇ heꞈ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve lehˬ le yaꞈ puiˉ haˉ 10 naˍ riˍ k'o peu-eˬ ve yoˬ le ลงทะเบียน ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ laˬ g'a hk'e leuˉ a heꞈ law ceˇ le. Hk'e k'o a shu teˇ g'aˇ lehˬ ลงทะเบียน maˇ g'a sheˍ ve law k'o yaꞈ puiˉ haˉ 10 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ haˆ g'a ลงทะเบียน ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ โครงการไทยช่วยไทย awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน la maˇ jaˇ ve le awˬ moˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve aˬ, a shaꞈ 31 hk'awꞈ taˍ leh 45 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ law ceˇ mehˍ le. โครงการไทยช่วยไทย Plus awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน la maˇ jaˇ ve 823 g'aˇ gaˬ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ moˍ law k'o, a shaꞈ 46 hk'awꞈ taˍ leh 60 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve 7023 g'aˇ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le shehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o, le 21 hk'awꞈ taˍ leh 30 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve 473 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ oˬ ve lehˬ le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaˇ miˇ maˬ le hawˉ hk'aˆ paˍ aꞈ kehˉ maˇ ve law ceˇ mehˍ le. ลงทะเบียน la ve naˉ le โครงการไทยช่วยไทย Plus 60 40 awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ โครงการ chi awˬ hk'aw lo awˬ meh keu la ve lehˬ le, awˬ piˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve chi le peuˬ laˇ htaˇ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน jaw ve teˇ hpaˍ ceˇ k'oˆ ma le, ngaˇ laˬ hiˉ sehˉ g'aˇ hpaˆ ceˇ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ la taˍ ve awˬ nyiˇ laˬ suhˍ sehˉ g'aˇ saiˍ ceˇ mehˍ. Oˬ le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ loꞈ meh tcuhˉ tuˬ ve naˉ คอนชัยแอร์ kaꞈ pawˇ ve ceˇ mehˍ le โครงการคนละครึ่ง Plus 60 40 ve chi a naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o ลงทะเบียน g'a oˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ yanˇ cawˬ htaˇ haˆ ลงทะเบียน mehˍ le. Awˬ yanˇ peuˬ a laˇ k'o ลงทะเบียน gaˇ kaꞈ ลงทะเบียน maˇ g'a oˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o law a ve le, hk'aˬ ve aꞈ law a ve le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ law k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ htaꞈ law a ve naˉ le. Chi kaꞈ teˇ moˍ law a ve yoˬ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ le vaiˇ chaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hpawnˬ leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o sa taˇ hk'a dehꞈ law na le chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o sa taˇ hk'a dehꞈ hpawnˬ na mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn kaꞈ a ciˉ hto laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo mehˍ le chi teˇ ha pa, chi teˇ ha pa maˇ heˆ hkawꞈ ha pa meh aˬ ma aˬ ma g'a ve le k'oˆ leh na laˇ ve le. Ponˬ laˇ ve teˇ haˉ kaꞈ a ciˉ tuˉ k'o g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi lehˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le g'a k'ai tuˬ ve aˬ ma le k'oˆ k'o le awˬ lawn le ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ tuˬ ve, ponˬ laˇ htaˇ nawˬ hui 300 baꞈ g'a ve geh awˬ le teˇ geh k'awꞈ pawˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ ve a 700 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le 700 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ k'o 300 baꞈ ve a pawˇ daꞈ k'o le, teˇ g'aˇ ve a teˇ hinˉ hpu mawˇ pa caˇ g'a k'ai ve yoˬ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi cawˇ ve naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve awˬ piˍ teˇ moˍ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ ve naˉ le teˇ g'aˇ ve a teˇ hinˉ baꞈ hpu le ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo taˍ pa caˇ pa yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ leh kaꞈ kehˉ hpfuhˇ kaꞈ le, kehˉ hpfuhˇ kaꞈ 80 baꞈ g'a ve law mehˍ. Hk'e te leh loꞈ meh loꞈ hkiˇ oˇ tcuhˉ tuˬ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ve a 750 baꞈ g'a taˍ ve ceˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ leh le บัตรคนพิการ kaꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o 19 nyi lehˬ le บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve a 200 hpu baꞈ le nawˬ hui hpu คนพิการ g'a kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo k'awꞈ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chaw le awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o sa taˇ k'awꞈ law na le hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve le sa taˇ g'a law na ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui maˇ suhˍ sheˍ le hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ na le hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw naˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ yuˬ laˇ ve laiˉ law cawˬ ve le. Hk'e k'o a lo chi beuꞈ chi le hpu shi haˍ ve htaꞈ pa taw a lo chaw hk'awˇ kaꞈ pehˉ jaˇ law mehˍ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ le mawˇ haˍ dawˇ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma shu taˍ te leh le iˉ kaˆ hk'aˇ awˬ peuˬ taˆ maˇ g'a lonˉ yaꞈ e tuˬ naˉ iˉ kaˆ yaꞈ e kuiˬ te a ve iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ shu taˍ te a ve oˇ ve teˇ hpaˍ ca hk'awˇ toˇ ve law ceˇ le. Hk'awˇ toˇ ve awˬ hk'aw lo le hpu g'a ve law k'o naˉ tzuhˬ vuiˬ dawˬ ve k'oˆ ceˇ. Yawˇ k'awꞈ taˍ nyuꞈ k'awꞈ na piˇ ve aˬ ma te, aˬ ma te nawˬ hui shu mawˇ mvuhˇmiˬ mawˇ hk'e te hk'awˇ leh tzuhˬ vuiˬ dawˬ ve le k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ ve, dawˇ haˍ jaˇ leh k'oˆ ve ceˇ. Aˬ ma te dawˇ haˍ le k'oˆ k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ le awˬ suhˉ te laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ te la laˇ leh law maw jaˇ leh hpu maˇ cawˬ leh hawˬ le, mawˇ hk'awˇ leh awˬ tzuhˬ hawˇ leh tzuhˬ vuiˬ dawˬ ve hk'e k'oˆ ceˇ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a kaꞈ le mawˇ hk'awˇ maˇ hpehꞈ le mawˇ hk'awˇ ve chaw mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ yaꞈ ve naˉ hk'e k'o yaꞈ nyi hawˉ hk'aˇ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ le. Ngaˬ hui ceˇ ma awˬ hk'aw lo naˉ le mawˇ haˍ dawˇ teˇ taw hpawˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ awˬ g'a meuꞈ gaˇ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le awˬ hk'e taw taw kaꞈ a meuꞈ laˇ jaw k'oˆ ma, awˬ maˇ caˇ dawˇ maˇ hpehꞈ awˬ leh mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ le. K'awꞈ caˇ leh le k'awꞈ na sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. อสม. le kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw paˉ awˬ na mehˍ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu chehˇ ve ceˇ อสม. teˇ hpaˍ htaꞈ le piˇ k'ai tuˬ ve kanˉ hk'a gu chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ครม. awˬ hk'aw lo le awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ e leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o อสม. teˇ hpaˍ te chehˇ ve le ha lehˬ tuˬ cawˬ law mehˍ le, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ law le อสม. teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve le. Ponˬ laˇ htaˇ law k'o อสม. chaw le 65 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ piˇ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ponˬ laˇ htaˇ 60 hk'awꞈ ceh tiˉ a shaꞈ piˇ a ve ceˇ อสม. te hpehꞈ ve chaw naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ chaw le chaw maˇ maw puiˉ ve htaꞈ pa taw naˉ le 65 hk'awꞈ hk'a gaˬ k'awꞈ tzuhˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le ponˬ laˇ htaˇ law k'o อสม. te ve chaw le 20 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ yanˇ piˇ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ อสม. kanˉ te ve chaw 10 hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ k'awꞈ tzuhˆ k'awꞈ la ve ceˇ mehˍ le อสม. te ve naˉ le. Hk'e k'o อสม. teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kuiˬ daꞈ ve hk'e le, le teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ te taˆ leh awˬ hk'aˇ gu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ พรบ. อสม. teˇ hpaˍ gu peuˬ a laˇ k'o le daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ le awˬ lawn k'o, teˇ hk'aˆ le le, teˇ kaˬ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve chaw a yiˇ uiˍ jaˇ naˉ. Hk'e k'o อสม. teˇ hpaˍ chaw chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ paˍ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o อสม. teˇ hpaˍ naˉ le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ le laiˉ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ gu htehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. อสม. teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ daꞈ ve sa taˇ cawˬ law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ le. Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ shaˍ te k'o shaˍ, yaˇ ehˉ paw la ve g'aˇ hteꞈ i k'ai chehˇ ve k'oˆ ma. Yaˇ ehˉ paw la ve i k'ai leh chaw mawˇ le g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le k'awꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ ve awˬ Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ ceˇ k'oˆ ma. Le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ sehˆ laˬ teˇ sehˉ g'aˇ hk'e mehˇ ve ceˇ. Ca la yawˇ e ve naˉ le chaw mehˇ ve maˇ heˆ le. Chaw oˇ hk'e ma cawˬ cawˇ ve chaw yawˇ e ve naˉ a ma te le k'oˆ k'o, yehˬ k'a ca paˍ chaw tcuhˇ caꞈ maˇ cawˬ leh awˬ naˉ le yaˇ tcuhˇ caꞈ maˇ paw ceˇ. Hk'e k'o, Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ chaw mawˇ maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 100 เปอร์เซ็นต์ ve awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ 30 เปอร์เซ็นต์ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o chaw mawˇ maˇ jaˇ ve lehˬ le เขตมหานครโตเกียว teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma. กระทรวงกิจการภายใน le Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ k'oˆ ve, yawˇ hui สำมะโนครัว le mvuhˇmiˬ yaˇ caˇ laˇ shiˍ teˇ hpaˍ g'awˆ ve awˬ hk'aw lo 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le g'awˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ ve naˉ le yawˇ e ve law ceˇ le. Hk'aˬ hk'e ma mehˇ le k'oˆ k'o 2 เปอร์เซ็นต์ kuiˬ hk'e mehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o a laˬ hk'e sehˆ laˬ teˇ sehˉ g'aˇ hk'e yawˇ e ve ceˇ mehˍ le. Chaw maˇ la cawˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ k'ai ve law ceˇ. Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e teˇ hk'e awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve law mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ teˇ le yaˇ ehˉ k'o paw la paˍ maˇ cawˬ ve naˉ hk'e k'o chaw le g'aˇ hteꞈ yawˇ k'ai ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ chaw mawˇ maˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, yaˇ ehˉ paw la i ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve le. Chi teˇ hkui Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ lonˉ hpehꞈ chehˇ awˬ ve mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw kanˉ ce ve maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Kanˉ maˇ g'a te caˇ ve kanˉ ce ve le chi kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ caˉ daꞈ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kanˉ maˇ cawˬ kanˉ ce ve naˉ le chaw le. Hk'e k'o kanˉ maˇ cawˬ kanˉ ce k'o le maˇ kanˉ maˇ g'a te caˇ law k'o naˉ, jeˬ maˇ g'a shehˍ le. Jeˬ maˇ g'a shehˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve le hkiˉ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui le chaw kanˉ ce ve maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ le. Kanˉ ce maˇ laˇ k'o hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kanˉ cawˬ kanˉ g'a te leh g'a caˇ g'a dawˬ leh a shu yawˇ yehˬ k'a huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon le chi teˇ hkui โครงการไทยช่วยไทย Plus chi ve aꞈ te aˉ k'o le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ hpawˇ k'awꞈ caˇ leh ga k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ a hk'e le tuˉ k'o maˇ baˬ naˉ le nyi leh awˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'o htawˇ kaꞈ a shu yawˇ ve hkui g'awˇ hk'oˆ awˬ huˉ yeˬ g'a ve, a shu yawˇ ve naˍ hk'awˇ htaꞈ shaˉ g'awˬ g'a ve lehˬ cheuˬ jaˇ ve chaw mehˍ le. Awˬ lawn k'o, laiˉ g'aˇ shu ve naˍ hk'awˇ cuˇ leh shaˉ g'awˬ ve shu ve hkui g'awˇ hk'oˆ huˉ yeˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o, daꞈ jaˇ ve lehˬ le a shu yawˇ to yawˇ le hkui g'awˇ hk'oˆ awˬ huˉ yeˬ g'a leh a shu yawˇ ve naˍ hk'awˇ htaꞈ yehˇ leh shaˉ g'awˬ g'a ve lehˬ cheuˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo naˉ le, hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ lehˬ mvuhˇ yeˬ le laiˉ hpawˇ kaꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ meuˇ jaˇ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'uˇ piˍ chehˇ maˇ g'a le k'awꞈ k'awꞈ teˇ te laˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Shawˉ k'o hkawꞈ nyi suhˉ nyi cawˇ e naˉ g'a jehˇ ve le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ le ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpawˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ shaˍ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.